Şerife'nin örgü dünyasına hoş geldiniz. Ben bir bebek patiği hazırlamıştım. Selanik örgü ile. Bu patik çok fazla ilgi gördü ve yetişkinler için de bu modeli çalışmam çok istenildi. Sonunda fırsat buldum ve bu modeli yetişkinler için de hazırladım. Şu şekilde önce isterseniz modelimizi görelim. Ön kısmına şu şekilde bir sıra inci dikerek biraz daha şık hale gelmesini istedim. Bakın alt kısmı ayağınızı tam kavrayan, Selanik örgü olduğu için böyle puf puf yumuşak bir dokuya sahip olan patik modeli oldu. Yapımı ise çok kolay. Sadece başlangıç kısmından başlıyoruz ve yeterli uzunluğa gelinceye kadar eksiltme artırma yapmadan sadece Selanik olarak örüyoruz. Önce ipimi göstermek istiyorum. Rengi çok hoşuma gittiği için Kartopu Baby One kullandım. Bakın 100 gramı 250 metre olan bir ip. Akrilik bir ip olduğu için, %100 akrilik bir ip olduğu için de patik için sağlam olacağını düşündüm. Rengi çok hoşuma gittiği için bu iple çalışmak istedim. 3 numaralı şiş kullanıyorum. Patiğimin taban kısmından 94 ilmekle başlıyorum. Taban kısmı üzeri Selanik örgü olduğu için kendini salan, açılan bir yapıya sahip. Bu yüzden ben taban kısmını çok kasmaması için 2 şişe atarak başladım ilmeklerimi. Şu anda benim hazırlamış olduğum patik 39-40 numaraya çok rahat bir şekilde olacaktır. 1 numara 38'e düşmesi için 4 ilmek küçültebilirsiniz. Başlangıç sayısını 94 yerine 90 yapabilirsiniz. 1 numara daha küçültürseniz bir 4 ilmek daha küçülterek örgünüze başlayabilirsiniz. Lafı çok uzatmayalım. Ben hemen 94 ilmeğimi şişime attım. Patiğimi örmeye başlıyorum. Şu anda örgümün ilk sırasındayım ve arka taraftayım. Başlangıç kenar ilmeğini örmeden aldım. Sonraki ilk ilmeğimi ters olarak ördüm. Bir ilmek düz ördüm. Bir ilmek ters ördüm. Aynı lastik başlangıcı yapar gibi ilk sırayı bu şekilde başlıyoruz. Bir ilmek düz örüyoruz. Bir ilmek ters örüyoruz. Kullandığınız ip ve şiş kalınlığı arttıkça patiniz daha büyük olacaktır. Bunu göz önünde bulundurun. Selanik örgü kendini çok salan bir yapıya sahiptir. Lütfen başlarken de bunu göz önünde bulundurun. Benim ipim inceye yakın, çok kalın bir dokuda değil. Ve 3 numaralı şiş kullanıyorum. Selanik örgüden patik yapmak istiyorsanız 3,5 numara şiş kullanmanızı tavsiye etmem. Giydikçe çok fazla salacaktır ve ayağınızdan çıkacaktır. Lütfen bunu göz önünde bulundurun. Bu şekilde arka yüzden ilmeklerimi bir ters bir düz olarak sıra boyunca örüyorum. Örgümün ilk sırasını arka taraftan tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bundan sonrası aynı devam edecek. Ters ilmeğimi aynen örüyorum. Düz ilmeğimi içerisine değil bir alt sırasına batarak örüyorum. Ters ilmeğimi aynen örüyorum. Düz ilmeğimi içerisine değil bir alt sırasına batarak örüyorum. Örgü bitene kadar bu şekilde örüyoruz. Aslında biz bu patik modelinde Selanik örgünün esneme payından yararlanıyoruz. İlmek artışı eksilmesi olmadan patiğimizi bu şekilde devam ediyoruz. Ters ilmekleri aynen örüyoruz. Düz ilmekleri bir alt sıraya batarak örüyoruz. Bakın içerisine değil bir alt sıraya batıyorum. Bu şekilde sıra boyunca ilmeklerimi örüyorum. Ön yüzden sıramı tamamladım. Şimdi tekrar örgümün arka tarafındayım. Başlangıç kenar ilmeğini örmeden aldım. Bundan sonra aynı işlemleri yapıyoruz. Ters ilmekleri aynen örüyoruz. Düz ilmeğin içerisine değil bir alt sırasına batarak örüyoruz. Ön yüzde ve arka yüzde sürekli aynı şekilde örüyoruz. Düz ilmeğin içerisine değil bir alt sırasına batarak örüyoruz. Ters ilmeklerde değişiklik yok. Ters ilmekleri aynen oldukları gibi örüyoruz.
düz ilmekleri biraz sırasına batarak örüyoruz. Sadece örgünün başlangıcında lastik kurar gibi kuruyoruz. Sonrasında hem ön yüzde hem arka yüzde örgümüzü aynı şekilde örüyoruz. Ters ilmekleri aynen düz ilmekleri içine değil biraz sırasına batarak bu şekilde Selanik kısmını tamamlayıncaya kadar örgümüze devam ediyoruz. Ben Selanik örgüme devam ettim. Patiğimi tamamladım. Şu şekilde sizlere göstereyim. Yaklaşık 8 santimetre oluncaya kadar aynı şekilde Selanik örgü ile devam ettim. Herhangi bir eksiltme veya artırma yapmadan bunu tamamladım. Bakın burası ön tarafı. Burası da arka tarafı. Ön tarafına geçtiğim zaman şu şekilde kabarık görünen Selanik sıralarını sayıyorum. Bakın başlangıçtan itibaren sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 ve 20 tane oluncaya kadar bu kabarık Selanik sırası ördüm. Şimdi 20 taneyi tamamladım. Örgümün ön yüzündeyim. Burada burun kısmında ufak bir küçültme yapmak istiyorum ve üzerinin şu haroşalı kısmına geçiyorum. Şu burun kısmında yuvarlanıp ayağa tam oturması için burada da bir ilmek sayısını azaltma yapmak istiyorum. Öncelikle kenar ilmeğimi alıyorum. Bu sırada ters ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Düz ilmeklerimi aynı şekilde düz örüyorum. Bir alt sırasına batmıyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. İlk 32 ilmeğimi tamamen sıra boyunca düz örerek geldim. 32 ilmeğimi ördükten sonra bakın başlangıçta düz ilmeğim var. Düz ilmeğimi arkasındaki ters ilmekle birlikte keserek örüyorum. 1. Sonraki 2 ilmeğimi de birlikte kesiyorum. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 11. 12. 13. 14. 15. Bu şekilde 15 ilmeğimi önde düz olmak şartı ile birlikte ikişer ikişer keserek ördüm. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 ilmeği bu şekilde ördüm. Sadece aradaki tersleri yok ederek yarıya indirmiş oldum. Burada 30 ilmeği keserek 15 tane düşürmüş oldum. Sonraki kalan 32 ilmeğimi sıra boyunca herhangi bir kesme işlemi yapmadan düz örüyorum. Burada eksiltmemi yaparak örgüme devam ediyorum. Burun kısmında eksiltmemi yaptım. Sonraki ilmekleri aynen örüyorum. Bakın hepsini düz örüyorum. Sıra boyunca videoyu kapatmadan gelmek istiyorum. Çünkü yabancı izleyicilerim de var. Herhangi bir buralarda eksiltme yapmıyorum. Şimdi ön yüzden tamamladım. Arka yüze geçtiğim zaman bu ilmeklerin tamamını tekrar düze çevirerek örüyorum.
Bu şekilde burun kısmındaki, bu bitiş kısmındaki haroşaları oluşturuyorum. Bakın bu şekilde herhangi bir eksiltme yapmadan sıra boyunca hepsini düz olarak örüyorum. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Bakın bir diş haroşam oluştu. Bu sırada da herhangi bir eksiltme yapmıyorum. Sıra boyunca hepsini düz örüyorum. Örgümün arka tarafındayım. İlmeklerimi düz olarak tekrar örmeye başlıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar örüyorum. Şu an tekrar örgümün ön yüzündeyim ve haroşa olarak ördüğüm lastik kısmını saydığım zaman 1 2 3 4 diş haroşam oldu. Şimdi ön yüzdeyim. Kesme işlemi yaparken de bir eksiltme yapmam gerekiyor. Öncelikle başlangıçtan itibaren 32 ilmeğimi keserek geliyorum. 1 2 3 4 5 31 32. İlk başlangıçtaki 32 ilmeğimizi birer birer keserek geldik. Şimdi bu taraftan da 32 ilmek sayıyorum. 2 4 6 8 10. Baştan sayalım. 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 ve 32. Ortada kalan 2 4 6 8 10 12 14 15 ilmeği üçer üçer kesiyoruz. 32 bu taraftan, 32 bu taraftan birer birer keserek geldik. Ama ortadaki 15 ilmeği üçer üçer kesiyoruz. Kenar ilmeğini aldım bakın önce. Sonraki iki ilmeğimi tersten girerek birlikte kesiyorum ve kenara aldığım ilmeği buradan atlatıyorum. 1. Sonraki iki ilmeği keserek bunu üzerinden atlatıyorum ve tekrar 3 ilmek kesmiş oluyorum. 2. 3 4 ve 5. 5 defa ilmeklerimizi üçer üçer kestiğimiz zaman bu ortadaki bölümü yuvarlamış oluyoruz. Patiyi küçültseniz de bu kesme bölümlerini alt bölümde ve üst bölümde aynı şekilde yapmanızı tavsiye ederim. Sonraki ilmeklerimizi bu şekilde birer birer sıra boyunca keserek devam ediyoruz. Şu şekilde dikiş için ip bırakıyorum. Keserek bitirdim. Patiğimiz bitti. Burası ön kısmı. Ön kısmına gelen bölümü şu şekilde üst üste gelecek şekilde kapatıyoruz. Ve hemen örgümüzün bittiği yerden dikmeye başlıyoruz. Bu kısmı iç kısımdaki tellerin arasına girerek dikiyorum. İç içe getirdiğim zaman içerideki tellere birer tane giriyorum ve bu şekilde dikiyorum.
topuğa kadar dikerek geliyorum. Dikerek taban kısmına geçiyorum. Aynı şekilde taban kısmında bakın karşılıklı birer tel alıyorum. Bu şekilde dikerek devam ediyorum. Taban kısmını dikerek geldim. Şu tabanın burun kısmına gelen bölümüne geldiğim zaman şöyle her teline bir kez giriyorum. Burayı dikerken yuvarlamak istiyorum. Aynı tel alır gibi her tele bir defa batıyoruz ve bu şekilde dikmeye devam ediyoruz. Tekrar diğer dikişe gelinceye kadar her ilmeğe bir defa girerseniz toparladığınız zaman boşluk kalmaz. Bakın burayı çekerek topluyorum. Bu şekilde yuvarlamış oldum taban kısmını. Karşılıklı birkaç defa geçiyorum ve burayı tamamen kapatıyorum. Keserek bitiriyorum. Patiğimi çeviriyorum. Bakın dikiş kısmı tamamlandı. Şimdi bu boncuklu kısmı, burun kısmını da şu şekilde yuvarladım. Ayağınıza giydiğiniz zaman bakın böyle daha düzgün duracaktır. Boncuklarımı da ben incilerimle süsledim. Burada incilerimle süslerken de aynı şekilde bakın ilmeklerimi ikişerli kestiğim bölümden başlayarak diğer bölüme kadar buraya inci sıraladım. Şimdi bu incileri dikerken bakın burası normal kestiğim bölüm, burası çift çift kestiğim bölüm. Çift çift kestiğim bölümden şöyle ileriden çıkıyorum ve buradan incimi geçiriyorum. İncimi bu şekilde geçiriyorum. Bakın toparlayarak getirdim. Tabi burada şeyimi tam sağlamlaştırmadığım için tekrar şuradan geçiyorum. İncimi geçirdikten sonra bir öncesine batıyorum. Sonra tekrar bir sonraki Selanik'in olduğu yere batıyorum. Oradan çıkıyorum. Bir geriye batıyorum. Sonra bir sonraki Selanik'ten çıkıyorum. Bu şekilde incilerimi dikerek tamamlıyorum. Ben 14 tane incimi diktim. Arkadan hemen ipimi sağlamlaştırarak patiğimi bitiriyorum. Gördüğünüz gibi çok el oyalamayan, hemen kolayca yapılan bir model. Patiğimiz böylece sonlanmış oldu. Bakın bu şekilde gayet hoş ve yapımı da çok kolay bir patik modeli oldu. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.